fa ja'ala ndadekake sapa Imam Sa'lab rahimal mar'ati ing rahime bojo wadon kal ardi kaya bumi kaya tanah wan nutfata lan mani kal badri kaya winih kaya benih wal walada anak kang lahir kan nabati kaya tanduran al khariji yang muncul al ahkamus syar'iyyah utawi iki iku hukum-hukum syar'i yang terkait dengan ayat haid. Al-hukmul awal utawi hukum kang kawitan yaiku man ladzi yajib i'tizaluhu minal mar'ah halatal haidi ma yaiku apa alladzi utawi barang panggonan yajibu kang wajib apa i'tizaluhu ngedoi panggonan mau minal mar'ati saking bojo wadon halatal haidi ing dalem tingkah haid. Ketika istri itu haid yang harus dijauhi itu sekujur tubuh apa hanya antara pusat dan dengkul atau yang penting enggak sampai pada kemaluan. Mana yang harus dihindari ketika istri haid. Ikhtalafa podo prasulayan sapa ahlul ilmi para ulama kang anduweni ngilmu prasulayan fima mengenai apakah yajib kang wajib opo i'tizaluhu menghindari minal mar'ati sangking bojo wadon fi halatil haidi ing dalem tingkah haid. Perbedaan mau ala aqwalin ono piro-piro pendapat. Siji alladzi utawi panggonan yajib kang wajib opo i'tizaluhu menjauhi panggonan mau ketika haid iku jami'u badanil mar'ati sekabehane badane wong wadon oleh turu bareng sak kasur tapi jan ra oleh kelon-kelonan blas mulai ujung rambut sampai ujung kaki ketika haid. Wa huwa utawi iki pendapat iku marwiyun den riwayatake ani bin Abbasin sangking Ibnu Abbas wa Ubaidah As-Salmani lan sangking Ubaidah As-Salmani. Yang kedua, alladzi yajibu i'tizaluhu utawi perkara kang wajib den adoi ketika istri haid yaiku ma panggonan baina surrati ila rukbati antarane udel lan lutut dengkul. Wahada utawi iki pendapat iku mazhabu Abi Hanifah, mazhab Imam Abu Hanifah
wa Malik lan Imam Malik. Pendapat ketiga, alladzi utawi panggonan yajibu kang wajib opo i'tizaluhu ngedoi panggonan ketika istri haid iku maudhi'ul adza mung panggonan sing kotor iku panggonan keluarnya darah haid berarti hanya enggak boleh jimak tok wa huwa utawi maudhi'ul adza iku al farju farji faqat tok wa hadza utawi iki pendapat ketika istri haid larangan itu hanya jimak tok iku madhabus Syafi'i madhab Imam Syafi'i hujjatul madhabil awal utawi hujjah argumentasi madhab pertama sekujur tubuh gak oleh disentuh ketika istri haid iku annallaha amara bi'tizalin nisa setuhune Allah iku amara wis perintah sapa Allah bi'tizalin nisa supaya ngadoi bojo-bojo wadon walam yukhassis lan ora mengkhususkan sapa Allah min dzalika dari tubuhnya para istri tidak mengkhususkan syai'an suatu bagian tubuh duna ba'din bukan yang lain karena dawuhnya jauhi perempuan ya sudah harus dijauhi semua mulai ujung rambut sampai ujung kaki. Fawajaba mongko wajib opo i'tizalu jami'i badanil mar'ah ngadoi sekabehane badane bojo wadon ketika haid ngono mau li umumil ayati krono umumnya ayat fa'tazilun nisa'a fil mahidhi jauhi para istri ketika haid qala dawuh sapa al-Qurtubi wa hadza qaulun syadzun wa hadza utawi iki iku kaulun pendapat syadzun yang menyimpang kharijun keluar an qaulil ulama keluar dari dawuhnya para ulama wa ingkana senajan ono opo umumul ayati secara umum makna ayat iku yak tadi menghendaki opo umumul ayah hi iki pendapat. Kenapa itu diarani menyimpang? Fasunnatu krono utawi menurut sunnah Rasul as-sabitatu yang sahih opo sunnah iku bi khilafihi bukan bikhilafatin ya, itu hak tanpa titik. Iku bikhilafihi, kelawan bedani iki pendapat. Yang kedua, hujjatul madhabis tsani. Utawi iku hujjai madhab yang kedua. Apa itu? Ketika istri haid yang enggak boleh disentuh areal antara pusat sampai lutut. Wahtajja lan berhujjah sopo Abu Hanifah Imam Abu Hanifah
Wa Malik lan Imam Malik berhujjah mau bima kelawan hadis ruya kang den riwayatake apa ma an Aisyah ta saking Siti Aisyah radhiyallahu anha qalat mengucap si Aisyah kuntu aghtasilu ana wan nabiyyu min ina'in wahid kuntu ono sapa ingsun iku aghtasilu adus sapa ingsun ana wan nabiyyu ingsun adus karo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahid saking satu bak mandi. Jadi tapi dicidui bak mandi sak tong apa-apa ngiadus wong loro gantian. Kilana utawi masing-masing di antara kami kok gampang bu arek SMP iki ya. Aja dituruti lek ngantuk ya. Diempet ngono lho. Kilana utawi dikukai. Masing-masing dari kami digugah. Iku junubun lagi jinabat. Wa kana lan ono sapa nabi. Iku ya'muruni fa'attaziru. Nabi perintah kepada saya supaya saya pakai jari, pakai sarung. Berarti sudah menutup tengah badan dah. Jari sarung. Fayubashiruni. Lalu Nabi ngeloni saya. Wa ana haidun, sedangkan saya haid. Enggak apa-apa istri haid dikeloni, tapi sudah pakai jari, pakai sarung menutup tengah badan. Ini yang menjadi pendapat boleh istri haid itu disentuh, tapi bukan antara udel sampai lutut dengkul. Ya. Wa malan hadis ruya kang den riwayatake apa ma an Maimunah ta saking Maimunah annaha setune Siti Maimunah iku qalat ngucap sapa Maimunah kana wus ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yubashiru ngeloni sapa Rasul bersentuhan kulitnya ngeloni lagi nisa'ahu ing bojo-bojo sak njabane jarik iku huyyadun wong-wong kang lagi haid. Madhab Syafi'i sing penting gak jima. Berarti bojo wadon katokan tok terus bersentuhan boleh. Sing penting gak jima. Hujjatul madhabis salis. Utawi iki iku hujjai madhab yang ketiga. Wahtajja lan berhujjah sopo al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu biqaulihi kelawan dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa dawuh? Isna'u lakukan olehmu kula syai'in apapun ketika istri haid ilan nikaha kejaba njima. Lek njima gak oleh. Wa malan hadis
ruya kang den riwayatake an Masruq saking Masruq. Kala ngucap sapa Masruq, sa'altu takon sapa ingsun Aisyah ing Aisyah ma yahillu lirrajul min imraatih, apa sing halal kaduwe bojo lanang min imraati dari istrinya, idza kanat haidon nalika istri mau lagi haid. Yang halal bagian mana? Qalat mengucap sapa Aisyah, kullu syai'in, semua halal, illa jima kejaba jima ka oleh. Wa fi riwayatin ukhra, lan ing dalam riwayat kang liya, inna Masruqan, setune si Masruq iku rakiban nunggang unta sapa Masruq, nunggang kendaraan, ila Aisyah tumuju maring Aisyah. Faqala banjur ngucap sapa Masruq, assalamu ala nabi wa ala ahli baiti, salam untuk Nabi dan seluruh ahlul bait. Faqalat Aisyah, lalu mengucaplah Aisyah, Abu Aisyah marhaban, dia seakan bapaknya Aisyah, marhaban sugeng rawuh, ahlan wa sahlan wa marhaban. Fa'zanu, izinkan olehmu semua, hai para penjaga pintu, lahu kepada Masruq, boleh dia masuk bertamu, boleh. Faqala, lalu mengucap si Masruq, inni uridu an as'alaki an syai'in, sungguh aku ingin bertanya kepadamu tentang sesuatu. Wa ana astahyi, tapi saya malu. Faqalat, mengucaplah si Aisyah, innama ana ummuk wa anta ibni, aja izin, sesungguhnya saya itu ibarat ibumu sendiri dan kamu anakku, aja izin. Faqala, mengucap si Masruq, malir rajul min imraatihi, ma utawi opo iku rajul wenang kanggo wong lanang, min imraati saking bojo wadone, wa hiya haid, halih utawi bojo wadon mau, illa farjaha kejaba farjine. Wa min isti'radil adillati, lan saking memaparkan dalil-dalil, ya tarajjahu dadi unggul, lataina nurut kita, opo al-madhabus tsani, madhab yang kedua, enggak boleh bersentuhan areal berbahaya antara udel sampai dengkul. Kalau hanya yang penting enggak jima, itu bahaya. Very kulusu, nyerempet bahaya. Ya. Tapi ya dijawab. Enggak apa-apa. Asal katoan kan yang enggak bahaya. Enggak kira melakukan jima. Lek katoan. Wa huwa utawi iki sani, iku alladzi pendapat, ikhtarahu yang telah memilihnya
Sopo Ibnu Jarir At-Tabari haitsu qala sekirane dawuh si Imam At-Tabari wa aulal aqwal fi dzalika bis-shawab utawi kang paling hak dari pendapat-pendapat itu fi dzalika tentang mana yang boleh disentuh saat haid bisawab kelawan dibenarkan dari 3 pendapat itu yang paling layak dibenarkan iku qaulu man qala pendapat orang yang mengatakan innalir rajuli sungguh boleh bagi laki-laki min imraati dari istrinya al-haid yang sedang haid yaiku ma fauqal mu'tazar panggonan sak ndukure sarung dodo ke atas watunahu lan sak nisore sarung berarti dengkul ke bawah wal illatu utawi ilat hukum iku an-nasimah bil mubasyarah setuhuni memberi toleransi kelonggaran dengan bersentuhan kulit kelon-kelonan demek fima ing dalam panggonan baina surrati war rukbah antarane udel lan dengkul. Kalau areal antara udel dengkul, areal paha dibolehkan, khawatir suwe-suwe kumpul jima. Iku kotu ati, terkadang bisa nekaake ilal mahdzur maring barang kang den larang. Karena lek nyedek-nyedek larangan suwe-suwe nyemplung larangan. Mending dilarang mendekat, kalaupun boleh di atas dada, di bawah dengkul. Li'anna man hama haulal hima, sungguh orang yang gembala kambing di sekitar daerah larangan, yusiku dikhawatirkan an yaqa'a masuk fihi di dalam daerah larangan. Fal ihtiyatu an nuba'idahu. Maka yang lebih hati-hati yaitu kita menjauhkan orang an mantiqatil hadar dari wilayah terlarang. Lebih hati-hati. Waqad qalat Aisyatu radhiyallahu anha ba'da an rawat hadits al-mubasyarah. Benar-benar Aisyah dawuh setelah Aisyah meriwayatkan hadis boleh kelon-kelonan tadi asal tidak jima. Apa kata Aisyah? Rasul sih kuat menahan nafsu. Kalau nantok enggak sampai jima. Nek kamu tiru-tiru kelon-kelonan karo bojo haid, sama nopo iso ngempet enggak sampai jima. Mending hati-hatinya pakai pendapat yang kedua. Wa ayyukum mana ada di antara kamu yamliku bisa mengendalikan, menguasai irbahu syahwatnya, kama kana Rasulullah, seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yamliku irbahu, menguasai, mengendalikan syahwatnya. Wa min jihatin ukhra, dari sisi lain alasannya
idza ijtama'a haditsani ahaduhuma fihi al-ibahah wasani fihi al-hadar. Jika berkumpul dua hadis, satu dari dua hadis itu di situ ada unsur ibahah, membolehkan. Hadis yang kedua, di situ ada unsur melarang. Kalau ada dua hadis bertubrukan, satu membolehkan, satu melarang, mana yang didahulukan? Qaddima, maka didahulukan ma hadis. Yang di dalam hadis itu al-hadar, ada unsur melarang agar lebih berhati-hati. Kama qala, sebagaimana telah mengatakan ulamaul usul, para ulama ahli usul fikih. Wallahu a'lam. Al-hukmu tsani. Ma hiya kaffaratu man ata imra'atahu wa hiya haid. Ma iku apa ya yoma? Kaffaratu man utawi tebusan bagi orang, denda atakang jima nekani sapa man imra'atahu ing bojo wadone, wa hiya halih utawi imra'ah iku haidun lagi haid. Golek bubar sing turu nemen gak usah digugah. Ya. Mene-mene ben gak turu maneh. Ketika istri haid kok njima, iku dendane apa? Ajma'a wus mupakat sapa al ulama para ulama ala hurmati ityanil mar'ah, sepakat atas haramnya menjima istri fi halatil haidi nalika haid. Wakhtalafu lan podo prasulayan sapa ulama fiman mengenai orang fa'ala yang melakukan sapa man dzalika ing mengkono-mengkono jima, madza yajibu alaih, apa denda yang wajib atasnya. Qala dawuh faqala al jumhuru, akeh-akeh para ulama sapa kuwi Malik, Syafi'i dan Abu Hanifah, ya taubat maca istighfar dendaniku. Nek aku ketua RT nih tak denda bayar semen 10 sak. Yastaghfiru, njaluk ngapura sapa wong Allah ing Allah, wala syai'a lan ora ana kewajiban iku maujud alaihi atas orang yang menjima istri saat haid. Ora ana kewajiban siwa taubati wal istighfar, sakliyane bertaubat dan beristighfar. Wa qala dawuh sapa Ahmadu, Imam Ahmad, yatasaddaqu bidinarin aw nisfi dinar. Hendaknya orang itu bersedekah dendanya dengan 1 dinar atau separuh dinar. Satu nisab itu 20 dinar. Gramnya sekitar 92 gram. Harganya sekitar 90 juta. Kalau harga sekarang. Itu 1 nisab. Kalau 1/10-nya berarti 9 juta. Ya. Kalau 1/20, 1 dinar, berarti sekitar 4,5 juta. Ya. Kalau separuhnya lagi, berarti 225.000. Ya. Ya, semen 10 sak.
sak 60-65. Didenda sakmono mau li hadisi Ibnu Abbas. Krono hadis riwayat Imam Ibnu Abbas. An Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fil ladzi tentang orang yakti kang menjimak sapa ladzi imra'atahu ing bojo wadone wa hiya halih utawi imra'ah iku haidun lagi haid. Qala dawuh sapa nabi yatasaddaqu bidinar au binisfi dinar. Dan intinya sama. Istighfar menghapus dosa, sedekah juga menghapus dosa, sama. Wa qala ba'du ahli hadis in wati alamun menjima sapa wong lanang fitami ketika darah masih mengucur, masih keluar, fa'alaihi dinarun, maka wajib atasnya bayar 1 dinar penuh, 4,5 juta. Wa in wati'a fi inqita'i, dan jika menjima ketika mampetnya darah haid, istri sudah mampet darah haidnya tapi belum sempat mandi, dijima, fanisfu dinar, maka wajib 1/2 dinar, piro? 2.250.000. 10 sak lebih ya. Qala al-Qurtubi wa hujjatu man lam yujim alaihi kafarah, utawi hujjah bagi orang lam yujib yang tidak mewajibkan sapa man alaihi atas laki-laki tadi, orang mewajibkan kafaratan ing denda illal istighfar wa taubah, kecuali hanya istighfar dan bertaubat, yaitu hadzal haditsu an Ibnu Abbas, hadis dari Ibnu Abbas, wa anna mislahu la taqumu bi hujjah, dan bahwa hadis seperti ini karena kurang sahih ya, la taqumu tidak bisa ditegakkan dengan hadis seperti ini, hujjatun hujjah. Wa anna dhimmata alal bara'ah, dan bahwa sesungguhnya aslinya itu bebas dari tanggungan. Jadi kalau masih simpang siur, ada hadis tapi enggak sahih, ya kembalikan pada hukum asal. Apa hukum asalnya? Al-bara'ah, bebas dari denda, bebas dari tanggungan, bara'atul zimmah. Ya, itu mestinya kembali kepada kaidah itu. Apa kayak pendapatnya Syafi'i, sahabat tadi, Abu Hanifah dan Malik, enggak wajib didenda, hanya wajib taubat dan istighfar. Sebab hadis Ibnu Abbas tadi enggak kuat, enggak bisa menegakkan hujjah. Al-Fatihah.